Les arbres ont perdu leur verdure brillante. On ne voit plus de fleurs dans le jardin désert. Les nids abandonnés n'ont plus de voix qui chante. La nature frissonne au souffle de l'hiver. J'ai, sur un guéridon, tout près de ma fenêtre, un petit rosier blanc trouvert à demi. Pauvre fleur solitaire en qui je vois renaître, dans un lointain vermeil, le printemps endormi. Ainsi, quand vient pour nous l'automne de la vie, une seule vertu suffit pour l'embellir et prêter son parfum à l'âme endolorie en attendant l'avril qui ne doit pas finir. Pleurez les morts, pleurez les morts. La froide nuit les enveloppe de son ombre, et la blanche étoile qui lui n'éclaire pas leur tombeau sombre. La feuille, au printemps, reverdit, les oiseaux chantent dans les arbres, le soleil partout resplendit et reste couché sous leur marbre. Pleurez les morts. Le vent du soir gémit et de sa tiède haleine baigne vos fronts. Qui peut savoir si ce n'est pas leur âme en peine? Lorsque la neige des hivers remplace la douce verdure, les nids des oiseaux sont déserts et la forêt s'en murmure. Où ni les oiseaux reviendront chanter encore sous la feuillée, tandis que les morts dormiront seuls sous la terre soleillée. Pleurez les morts, le vent du soir gémit et de sa tiède haleine baigne vos fronts. Qui peut savoir si ce n'est pas leur âme en peine? La lune tremble sur les flots et sous le saule qui se penche, on croit entendre des sanglots s'échapper de chaque croix blanche. À genoux, répandez des pleurs, priez. Quelqu'un dans le mystère viendra sur le gazon sans fleurs cueillir vos pleurs, votre prière. Pleurez les morts. Le vent du soir gémit et de sa tiède haleine baigne vos fronts. Qui peut savoir si ce n'est pas leur âme en peine? Rayons et ombres, c'est quand le ciel revêt sa plus riche couleur que le soleil pâli vers son couchant décline. Quand la rose à nos yeux ouvre toute sa fleur, sur la tige on peut voir sa tête qui s'incline. L'oiseau trouve toujours son plus touchant refrain à cette heure où le soir vient fermer sa paupière, et l'écharpe qu'iris fait flotter dans sa main jette en disparaissant sa plus vive lumière. Les gouttes de cristal que le matin répand s'allument aux rayons qui les fait disparaître, et l'étoile du soir projette, en s'éteignant, de tous ces rayons d'or le plus brillant peut-être. De nos jours tels, hélas, est le cruel destin. La paix que nous goûtons précède les alarmes. Le soir vient nous ôter le bonheur du matin. L'œil à peine sourit qu'il se voile de larmes. Bien loin de notre sphère, il est pourtant eu lieu, où notre âme n'a plus à redouter l'épreuve, où, contemplant de près les splendeurs de son Dieu,
Dans l'amour infini, le cœur nage et s'abreuve. On y respire en paix le souffle du bonheur, sans que le doute amer y mêle sa tristesse. Fasse le ciel clément un jour que notre cœur se plonge dans ces flots d'éternelle allégresse. Les oiseaux sont partis. Ils sont partis. À la fenêtre, je ne les vois plus volter. Et la graine que j'y viens mettre, par le vent se fait emporter. Où sont leurs chansons gracieuses et leurs courses capricieuses sur la grange aux chaumes brunis? Et la joyeuse chasse aux mouches pour nourrir les petites bouches qui s'ouvrent tout au fond du nid. Hélas, le souffle de l'automne est venu glacer le vallon. La nature entière frissonne aux caresses de l'aquilon. La feuille a tombé de la branche et, sur l'arbre, la neige blanche à sa place semble frémir. Et, dans le jardin froid et sombre, qui n'a plus de soleil ni d'ombre, la bise seule vient gémir. Ô printemps, ô fleurs, ô jeunesse, ô bosquet où j'allais rêver, où j'entendais avec ivresse le chant des oiseaux s'élever. Ils sont partis, l'hiver les chasse, la solitude les remplace. Ainsi, nos jours frais et riants s'envolent devant la vieillesse, qui, dans son passage, nous laisse courbés sous les neiges du temps. Souvenir. L'ombre s'allonge dans la plaine et, sur le grand chemin qui mène jusqu'aux confins de l'horizon, je vois encore la blanche trace du gros attelage qui passe tout auprès de notre maison. Les troupeaux entrent à l'étable, tandis que, sous le vieux érable, nous arrêtons soudain nos jeux. Car c'est l'heure de la prière, et la cloche invite la terre à porter son cœur vers les cieux. L'ombre s'épaissit davantage, et, vers l'ouest, un gros nuage voile le ciel décoloré. On se parle encore à voix basse, puis, bientôt, la paupière lasse se clôt sur un songe doré. Tel est l'enfance calme et pure. Plus tard, la route devient dure et le soleil luit moins souvent. Les nuits ont moins de songes roses et si l'on connaît plus de choses, hélas, on souffre plus. Pourtant, ces fleurs des premières années éclosent à peine effanées, de l'âge remontant le cours, souvenirs que le cœur écoute viennent refleurir notre route et parfumer nos derniers jours. Mort d'une jeune fille. Mère,
Pourquoi donc ma pensée, sur l'aile du vague empressé, au loin s'égare si souvent? Pourquoi, sur leurs tiges pendantes, mes fleurs se courbent, languissantes, mes pauvres fleurs que j'aimais tant? Je me trouve à songer sans cesse, et souvent ta douce caresse laisse encore un vide dans mon cœur. Pourquoi mon âme est si rêveuse, mère? Ne suis-je plus heureuse ici de notre ancien bonheur? Le soir, j'entends des voix unies chanter de douces harmonies dont le son me fait tressaillir. Puis, j'ai des visions étranges. Je vois passer des anges et je ne puis plus m'endormir. Souvent l'un d'eux près de ma couche s'arrête et sa divine bouche s'ouvre quand je veux sommeiller. Hier, il prit ma main dans la sienne et sa voix, semblable à la tienne, chanta près de mon oreiller. La brise descend sur la rose et son souffle léger dépose dans son sein l'arôme enchanteur. Le soir, quand la brise repasse, la tige seule est à sa place. Une main accueillit la fleur. La rose est comme la jeunesse que le vent des plaisirs caresse et qui voit un long avenir. Mais à la fin de la journée, elle tombe toute fanée, sans laisser même un souvenir. L'ange, alors, sur mon lit se penche, et le vent de son aile blanche emporta mon âme après lui. Je regardai son blanc sillage, il se couvrit d'un nuage. Et puis, tout s'est évanoui. On dit que le Seigneur appelle, là-haut, dans sa vie éternelle, celui qui voit l'ange ici-bas. Et le soir, cette âme si pure s'échappa dans un doux murmure, suivit l'ange, et ne revint pas.